ашқы болсын, республика. Үйгізге игілік келсін. Бағалы қараушыла келгісіз де бізге қосылып, үңгері бізіне барымызда жарық өттірейік. Бүгін сізді бұл бірге халқы ішіне зұмырат. Әмді өзделені зұрап. Білемсе, Зураб бізні студия біз қарқұруда сыйлы, мақтаулы қонақлаға байды. Алайтта бүгінді алай адамлар бізні бірі бізні студия бізді қонаққа келгенді. Жарық жанып келе тұрған жұлдызы біз Ариу Авазлы Качиланы Робертті. Роберт. Хош кел, Роберт. Бек қуандырдың бек сау ол. Әнді сән білгенше, біз байға қонақлары бізін шақырсақ, сорула сорабыз, алада бізге жауап берелі. Қазір мұса? Әнді ән бірінші сорулым сенге, мабу жырлаучы ашауыны, жырлаучы олымы, қалай сайлағанса? Бітче заманынан бері жырлаушылыға қарап, телевизор бұла, сахнаға шығарға көзім қарап тұрған. Роберт, қалай шықтың сен сахнаға, бұлай сен не болуш қаладан бар меді бітчелігінден бұл жолын сайларға? Мен білеме, атаң артықсызда бек сені бай көлтіргелі аны бұла бұр, қалай байламылы санымдан бір қапарайды? Бітчелігімден бері қайдам гитара алып, қайдам қобыз алып, болушып тұрғанды. Роберт, қарча саби фольклор ансамбльға да жүргенсі, анда жүрлаған деткенсі, мол ансамбльге қалай бардың бірінші атыламларың? Бірінші сахнаға мен шыққаным қарча ансамбльға болғанды бірінші кере. Жыл юбилейінде. Жаратайын ба ол ансамбльді жырлағаныңа? Бек жаратып, бек сүйіп, жырлап тұрғамыз. Жүрек разылығын білдір, кезілейм өртенілен Тамараға, қарчы ансамбліне, руководителлерінің біріне көп затқа өткен, көп затла қарағанды. Жырлаған чотмы тұшында да әнтта студияң бартта пешткен ме, білген дейте ме, алая біздің қараушыларымызға да бір айтсаңа қапар. Ол жолында қалай сайладың, ол үшіне? Кесім, кесіме, менден үйге кіше терек бұт кес кесіме деп, ол маған аблан әткенсі, ол өсі, ол жанында бек жаратып. Әм инструментті ойнарға, әм жырларға бек сүйгенім. Тартқан болыр, ары. Заманым көбісінен да шырама. Жырларыңы авторларынан да бізге қапар бұрайды. Жырлаған жырларым авторлары. Өзделен Альберт, Танбилен Қаспот, Танбилен Рустам. Алаға барында да жүрек разылығын білдір кезілейме. Әмбек бай, қалай жырлаға жүрегін бегірек тартады, илешет сені? Табиғат кеме сүймеклікке жырлайды, кеме ата жұртына. Әмбек қайсы жырланы сүйесе? Үнді көбісі жырлағаным сүймеклік үстінден, ата жұрт үстінден. Келіп сайып шықты, Зураб. Біздің сөйлешкеді бізге қарағалыға, қалай сейір болмаз. Роберттің жырларын сауға етейік қарағалыға, қалай дейсе. Да сүйіп да сыңлар біз. Жайғың ереді, қобаны табадан, салқына аяз шығырады. Салған жүрек жарадан бір мұдақ мақам шығады. Сүймеклік салған жүрек жарадан бір мұдақ мақам шығады. Сағыш тұзаққа кесім кесімі байлайма.
дайма. Зураб, энди Робертинда бир чакырып, булайда жырлатмай эсек бизге карагалла не зат айтырла, калай дейсе. Да, бегай бетерле. Роберт, биздин караучуларыбызга сенден бир сабак ачык. Милледим сенге мен жыр этеми, мактау сөзүнө булай эркелетеми. Жұртымда жаша ұшақырады алға, таң бозара қара шайым алқарда. Сүйген жұртымда жаша ұшақырады алға, таң бозара қара шайым алқарда. Мамыннан ары қалай мұрат етесе, не затпыла күрешір мұратың барды? Унан арда жашауым жырбыла байламлы болдукту. Аллах бергенча сени көрдүм бир күндө, түшүм тегенча болган эдим түнүмдө. Шош жүрегими жарыткан эт карамын, сенин үрүңө бөлөнгөн эт кадарым. Калай аруэң жарык айча мийикте, алай аруэң сүйнүклүк чабу жерде. Сени үчүңө тиген чай эт күн көктөн, кирсең түшүнө чыга алмайын түшүмдөн. Сөзлери макамыда Тамбиланы Каспотну жырлайды Катчиланы Роберт Калай Ариуэдин. Сени көрдүм бир күндө, түшүм дегенче болган эдим түнүмдө. Шош жүрегими жарыткан эт карамын, сенин үрүңө бөлөнгөн эт кадарым. Калай аруэң жарык айча күн көктөн,
насыпқа инан алмай кесіме. Қадарым, мен сүйген шай етмеді. Сүймеклік гүлім, қолларыңда өсмеді. Сені қатыңда, көрмейін мен кесімі. Нұр сифатыңға, бұл жұтама есімі. Бек Сабол Роберт келгенге Аллах сене көп жетишмилер буйурсун. Мындан ары да милletimizни куандырып, жаңы жылга жаздырып, энди аблай милletimizге да разы сөзүңө айттырсаң, разылык сөзүңө. Аны бул Аллах айтса биз да. Хар неде да милletim биринчи болсун, алышы болсун. Багалы караучулар, сиздин эвентте да бир кере сизге салырга излейми. Бүгүнкү биздин студиябызда конагыбыз, ол жарык жанып келген жылдызыбыз, Катчиланы Роберт эди. Сау бол, Роберт. Бек сау бол, Аллах сенге энтте көп ийгиликтер буйрусун. Энтте мындан ары да милletimizди кубандырса жакшы болот деп. Бек сау бол. Ашығыр құтшағын жайарға, жуап көкмен үшін қайғырып, ашығыр құтшағын жайарға. Сен келдесің, оттан да етірме, жүрегімден үліш та етірме. Сен келдесің, оттан да етірме, жүрегімден үліш та етірме. Бір күн қиын жол айыры, шақырсаң бұғыны қаяға, қаяда мен үшін қайғыры, ашығыр құш
құшағын жаярға. Қаяда мен үшін қайғырып, ашығыр құшағын жаярға. Сен келдесің, оттан да етірме, жүрегімден үліш та етірме. Сен келдесің, оттан да етірме, жүрегімден үліш та етірме. Шақырсаң теңізіне түбіне, теңізді мен үшін қайғырып, жол ашар екіге бөліне. Теңізді мен үшін қайғырып, жол ашар екіге бөліне. Сен келдесің, оттан да етірме, жүрегімден үліш та етірме. Бағалы қараучыла соғаға жүр деген беруізді ашығабыз байрамлары болған адамлан алғышларға. Бірінші алғышыбыз халқыбызны мақтаулы ұланы. Көп жылланы ұлық ұлықлада да ішін демеңлі толтырып ішілеп тұрған. Қайда ішілесе да орнын толтырған. Министр құлықта да ішілеп жуаплы тұндырған милетіні терен жүрегінден сүйген. Жөгетей савхоздан министр құлыққа дәрі сыйыбыла жеткен, өзделлен сағатын жашы Шарафы Тіңе аталады. Ол бұ күлледе юбилейін белгілегенді. Өзден тұқымны өзден ұланы Шарафы Тіңе. Юбилейін біле алғышылай сенге насып тежейбіз. Байрамларын көп болырын ізлейбіз. Арбазың қуаншыладан толсын, әткен ұратларың бүтеу бары да толсын. Өзден тұқымны аты бұла бұжырны таза жүректен сенге сауға етебіз. Аллах сен сақыла қара чаймы, мингле бұла қышны ем чаймы. Саны біз жеткен шықы таймы, Аллах сен сақыла қара чаймы. Бір жашауда, біреуні қиынын ашауда. Оңырақ оңсызны бошауда, Аллах сен сақла қара чайны. Есіні тілін білмегенді, Обаны суын күстегеннен, Далладан ұзақты өлгеннен, Аллах сен сақла қара чайны. Ашынан мардасыз тойғаннан, Байлығы үшін адам сойғаннан, Кесі үшін деген жойғаннан, Аллах сен сақла қара чайны. Кесіні милетін сатқаннан, Адамны сұртыннан атқаннан, Дауынан үсіні ұнытқаннан, Сақла қара чайны. Түгеректі жаңған отладан,
аяусуздан берген топлада. Бир-бирин кырлык бузаклада. Аллах сен сакла кара чайны. Эндиги алгышыбыз Салпагарланан зорун же шахматка аталады. Озган күлледе аны тууган күнү болганды. Улуу иш сынамы болган, көп кулдуклада да уруна келген, ишин мактаулуу бардырган Ахмат бүгүн күнгө Москвада Федерациянын Советинде Карачай-Черкес Республиканын келечиси болуп иштейди. Саулук, насып багалы карнашыбыз сеңе, энтте да таза кулдук этерче миллетиңе, Салпагарны ышаңгылы уланы, тукумубузну сүйген сыйлы адамы. Куанч, рахатлык, берекет жашауында жол нөгерин болсулла. Биз сеңе атаган алгышла алабарда кабыл болсулла. Алайды да Салпагар тукумуну атынан бужырны таза жүректен сизге салба этебиз. Энчи насы бузламай, бузуйде да бузламай, бай кишиге сукламай, ырысыга жукламай. Чукур кетсе жукламай, ашабай да аш болмай, өзө эсең, өзө эсең, эр киши сесе. Өзө эсең, өзө эсең, эр киши сесе. Эр киши се, эр киши се, эр киши се се. Ат тепеме, эр киши се, эр киши се се. Отсуз казан кайнатсаң, арналны айлытсаң, журтту жаудан сакласаң, оңсузланы жакласаң. Жанлай есен кенеңи, ашетпе үдегіңи, тұта есен тенгігі. Аса талға сейбесен, қатлық келінің берсен, антетеме, антетеме, әр кіші сесен. Антетеме, антетеме, әр кіші сесен. Әр кіші сен, әр кіші сен, әр кіші сесен. Антетеме, эр киши се, эр киши се се. Энчи насы бузламай, бузуне да бузламай, бай кишиге сукламай, ырысыга жукламай. Алгышыбыз Сартүз элден Байкулан Хажы Мураттын жашы Мурадиңе аталады. Көп болмайын ол тууган күнүн белгилегенди. Ол аскер борчун афган түзледе толтурганды. Маллай Өктем сыйлы уланыбызга бу сөзлени сауга этебиз. Тууган күнүн биле алгышылай сеңе саулук тилейбиз. Арюу болуп жашауың насыплуу болоруң изилейбиз. Деп жазадыла Сартүз элине 1985 жыл школуну тауысган биргеңе окуган жашла эмда кызла. Барды барды бир көгүлчүн жүрөгүмдө. Учуп чыгып кете алмайды
mi kökke ay tur sözüm aylanadı tül uçumda dünya barısı yığandı uçuma ay tur sözüm aylanadı tül uçumda barısıyın andı uçuma Cete geyli cete culduz canan kökke Canı kılıçlı lürtovaya turban çekke Kalır buz mu cete almayan biz ekibiz Buzvacı yılmaz mı tal elimiz? Kerülgen mi sadak atıp ciberge Düşken ceri mekan bolor eki bizge Kar tübünde can kuz çıkkanı seyir cerdi Tabılmaz mı bir bolurga madar bizge Cet ömürünü cuklanmayan keter kibi Yüreğimden bir celtenli Boşluğa ama bir termirgen Bu küllede 18 yılın belgilegende Çekkolan Soslanlı kızı Alina. Ana bu sözlerini sauğa etedile. Jaşauın arı barsın, atan anan senden kuansın. Muratların tolsulla, Айтылған алғышла Алина қабыл болсылла. Сені мабылай сөзлебіле алғышла айдыла чеккулар, жан көзлері, чөтчалары, қочқарлары, әмдалай паллары. Түбедім арюым мен сенге, мүрек кебі көрінесе көзіме. Солған айча арюдула көзлерің, жүрегіме қуандырала сөзлерің. Çağır yudula gözlerin Cüreğimi kuvandır Allah sözlerin Stretili с тобою, милая моя Как цветок ты нежная, красивая Подари мне сердце, луна ликая Буду счастлив я с тобой, любимая Подари мне сердце, луна ликая Буду счастлив я с тобой, любимая Жау жолда біз бірге барайын Тарихке үлгі қапар салайын Как
буду счастлив я с тобой, любимая. Эй, подари мне сердце, луна ликая. Буду счастлив я с тобой, любимая. Көп болмай бир жыл чыкты улганды чагарланы Казбектин жашчыгы Жашарбекке. Жашауың арю барсын, сени жолуң кең бола, амаллык да кери турсун, муратың да терк тола. Жашарбек сен алгышылайдыла анаң Фарида, эмде сени бек сүйген Диана бла Люда. Умут болса муратта бир толу, үзме чыкта умутуңа керти бол. Түште көргенин түнүңде да бир толу. Açırmayın uzak kol. Umut bolsa Caşar'a barsın da. Saklanı burmana sırtını. Umut üstten cazuğa boğur çırma. Umutunla attır ayı tanını. Bir kanatın umut, bir kanatın murat. Miyiklege uçursun var seni. Yeterli damlala gelirli havada izlerse beni. Bir kanatın umut, bir kanatın murat. Miyiklege uçursun var seni. Bugünlük yeterli damlala gelirli havada izlerse beni. Жашауда тату бар. Тусуз хантны азда болмай тату. Умутуңла кесаранга ойма жар. Умутуңу көгөрчүн этип учу. Умут болса муратта бир толу. Үзме чыкта умутуңа керти бол. Түште көргенин түнүңде да бир толу. Açırmayın uzak kol. Bir kanatın umut, bir kanatın murat. Miyiklege uçursun var seni. Bugünlük yeterli, damlala gelirli. Havada izlerse beni. Ozan Külle'de юбилейин белгилегенди хатууланы эмда койчуланы Луиза. Аны тууган күнү биле алгышылай буллай сезлени сауга этедиле. Бизни сүйген адамбыз. Арю Турсун Түрсүнүн жумушак жүрөкли анабыз саулук сеңге жол тапсын. Сеңге Аллахтан саулук тилейбиз. Бизни арабызда насыплуу жашарыңы излейбиз. Көздериң мыдахлыкны сынамасылла. Толган айча жаргаллай турсулла. Багалы Луиза сеңге бу сөзлөрүн сауга этедиле. Жашларың, келинлериң, кичи туудукчукларың. Энде сени бек сүйген Батырукланы Светлана. Берекелі дейлі чачлары.
Осман туған күні біле алғышыларға излейділі. Жүгетей район әнді шахар больницаны баш врачы Шақмалланы Мұратпейіні жашы Маратны. Ишіне толу берілген, алына келген адамбыла келішкен, түз оны-оны әте білген, білімі да терем болған, коллективіні бірлештірген Марат ма аллай уланса сен. Саулық насып сені жашауында жол нөгерін болсылла, әткен ашқы мұратларыңда толсылла. Бұжыр нуа таза жүректен сенге сауға әдеріз. Келші мені бұлақ қара чайға кел, керті тауруға көзіні ачайым. Келші мені бұлақ шам жұртыма кел, таза көлімі сенге ачайым. Ашқы адамлық шартлаға түбеті, сені кірішті таулаға. Бағалы қараушылар, бұны бұла эфирімізді заманыбыз бошалды. Ендіге эфирге Аллах қуанч па, түбештірсін. Енер ашқы болсын, республика.